Gila, nih cowok keren juga. Makasih, emang gua keren. Kalau lu suka sama gua, lu pegang alis gua. Kalau lo suka sama gue, lo tepuk deh pundak gue. Eh, kutil. Duh, gua harus jaim nih. Iya. Aduh, Siapa sih lu dari tadi? Aduh. Gue gemes, mereka gemes. Ih, Siro. Wah, marahin tuh. Dit, Habisin, marahin Dit. habisin. Jutek, jutek, jutek. Sebagai senior harus jutek. Kasih lihat giginya, kasih lihat. Nih jutek. Itu ketek. Yang gagah, yang gagah. Kagak, atuh-atuh, Dik. Badan tegap, badan tegap. Eh, yang lain pada diem aja. Eh, jangan napas, jangan napas ya, jangan napas ya. Hidungnya biasa aja tuh. Siapa nama lu? Melki ya? Rambut udah kayak lontong sayur, hijau. Dan Putri Indonesia adalah... Selamat ya, Bang! Yes! Putri Indonesia! Diam! Eh, Lu, aduh, senior kok marah-marah? Iya, big smile, big smile. No crying, crying. Bukan big smile, big nose. Big, udah Pilek gue. Sebelum itu kita harus kenal dia lebih jauh dulu. Benar. Gue mau kenalan dulu. Silakan, Bos. Sabar gue. Nama lu siapa? Melki. Melki, gua Aden. Lepas tangan lu. Lu siapa? Bisa. Hah, nama apaan tuh? Gua Aden. Nama kamu siapa? Kayaknya nih cewek boleh juga. Aduh, nih cowok hitam abis. Hitam-hitam tapi manis. Tapi manis-manis tetep aja hitam. Lu. Gue. Kenalan deh. Gue kapan? Ntar lu, ntar. Ladies. Ladies. Ladies room. Andi. Ini bencong room nih. Iya, burung bulbul. Andi. Jelek banget namanya bawa-bawa. Lu kenalan sekarang. Gue ya kenalan ya. Habisin. Kenalan enggak lah. Gagah dong, gagah. Gagah, gagah, Dit. Langsung. Oh, iya, gue gini. Busungkan dada, busungkan dada, dada. Namanya siapa, Kak? Adit. Wes. Wow, rocker, men. Betul. Nih, nih. Ya lu. Ini siapa nama nih? Kayak baju taman lawang lu rambutnya. Eh, senior kayak begini. Iya. Siapa nama lu kok Siro? Isa, Kak. Gue subuh. Lu gila, lu waktu. Kenalan, kenalan. Yang ini. Gila, nih cowok keren juga. Makasih, emang gua keren. Kalau lu suka sama gua, lu pegang alis gua. Kalau lo suka sama gue, lo tepuk deh pundak gue. Eh, kutil. Duh, gua harus jaim nih. Iya. Aduh, siapa sih lu dari tadi? Aduh. Gue gemes, mereka gemes. Ih, Siro. Eh, sekarang gimana, Den? Udah deh, lu, yang lenjer, sini lu. Iya, lu yang botak. Sini. Sini, gua punya tugas. Suruh push up gak nih? Lu paling suruh push up, lu pasti disuruh push up. Ah, push up. Harus push up anak baru ya kagak? Lu ngerti push up? Bisa push up gak? Push up lu? Harus Eh, lu jangan ketawa lu. Push up kayak gimana? Push up gak tahu. Eh, kita nggak ngerti, Bos. Kita baru Ya udah. SMP nggak ngerti. Aduh, lihat ya. Ini, Lihat, lihat. Push up nih. Push up nih. Nih, Oh, satu, nih, push up push up nih. Gimana Push up. sih lu? Nih. Tiga, dua. Push up nggak bisa juga. Apalagi nih, sekot jam deh, sekot jam. Nggak ngerti, Kayak gimana, Kak? Nggak ngerti. Bener-bener deyot anaknya. Gimana caranya? Bener-bener junior nih anak nih. Gimana gitu kan gini? Kita tuh masih kecil. Itu vampir. Skot jam, sini kasih tahu, skot jam. Lihat ya, nih, lihat. Skot jam, nih lihat. Nih, sekot jam. Sekot jam. Oh, gitu. Terus, semangat. Udah ya. Eh, kok lu nyuruh-nyuruh kita? Macam. Hah? Kerjain lagi deh, udah. Dah. Lu kalau gua marahin harusnya marah dong. Saya nggak takut. Marah itu maksudnya saya nggak ngerti artinya takut. Marah aja. Suruh marah, praktis Takut marah tahu. gimana? Nggak ngerti artinya Takut, takut. Kalau gua marah lu harus takut, men. Ih, saya nggak tahu takut itu kayak Coba, gimana. coba lu marahin gua, lu marahin gua, lu marahin gua. Sakit. Woi, woi. Baru senior aja rambut diapa-apain nih. Nah, itu namanya takut. Ah, takut. Ngerti nggak? Coba lu marah gimana? Ini lagi susah. Lu Lu harus belajar dari pengalaman. Coba lu marahin gua. Eh, lu berani sama gue? Nah, itu namanya takut. Begitu. Dia bukan lu yang takut. Nah, gua Dia contohin. harusnya takut. Oh iya. Susah ya nih anak. Oke, sekarang lu sini, lu sini. Botak, botak. Coba lu sini. Full gosok, full gosok. Ah, sini, rapat gini, rapat gini. Sini lah. Sini. Tuan takur sini. Sini. Ah. Tugas lu sekarang nih ya. Susah banget sih lo. Lu cari tanda tangan. Satu kelurahan, lu cari tanda tangan. Satu-satu. Bisa nggak lo? Nggak bisa juga dah. Tanda tangan nggak tahu. Kasih tahu tanda tangan. Nih, tangan. Ya, kasih tanda. Nah, Nih. ya. Tuh, tanda tangan. Satu kelurahan lu harus dapat kayak gitu. Nggak tahu katanya. Nggak tahu. Nggak tahu. Kasih tahu, kasih tahu. Ajarin, ajarin. Gua santet juga lu. Udah aja deh. Lu temenin deh. Gua temenin satu kelurahan ya. Siap saji. Susah banget. Yuk, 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 yuk. Gigi, Iya kak. tadi aku hitung bintang ada 100. Pas tadi itu hitung lagi ada 99. Kok gitu? Kan satunya di mata kamu. Makasih. Eh, sini lu, jelek. Eh, jelek. Namanya Melki kak. Melki jelek kan? Oh. Lu fotoin gue deh. Gue foto gue mau cetak ya, fotoin gue ya. Ya, foto. Mati, Bos. Ya, nyalain dong. Sorry, kayaknya nggak pantas deh, Ji. Coba Gigi coba, aja, coba, Gigi coba, aja. Coba. Ya. Coba pelukan. Ya. Nah, tangannya di atas. Nah, ya, ya. 3, 2, 1. Ya, pindah sebelah sini, sini. Sini, ya, ya. Di situ satu pegangan tiang, satu lagi kaki naik, tangan di atas. Amat. Cekrek. Nah, keren banget. Bagian sini, bagian sini. Senyum, senyum. Udah, ya, bagus. Ya, mau cium dikit lagi. Terus, masih. Oh, kilaf. Maafkan Tuhan. Ya ampun. Udah, sabar ya. Eh, itu punya gua. Oh iya. Ngomong-ngomong, kita bertiga ini kayak handphone Sini ya. dong, sini. Oh, Kita bertiga ini kalau dilihat-lihat kayak handphone. Maksudnya kayak handphone? Handphone. Melki, Melki. kayak Bluetooth. Bluetooth. Artinya Bulat, gendut, suka kentut. Pantas loh, beneran itu, Mbak Ji. Gitu ya? Kalau Gigi apa? Kalau Gigi MMS. Apa tuh? Manis-manis, semua orang sayang. You. Kalau Aden, Apa? Blackberry. Iya, apanya? Keren ya Blackberry. Oh, Amerika. Hitam penyakitnya beri-beri. Tetep, gua mah selalu. Keren banget nih anak ini. Tanda tangan malah tegasin tanda lahir. Wah, nggak bener. Ini juga. Kenapa, Bos? Ini juga ngebangkang banget. Ini ngebangkang banget. Susah diomongin, nggak ngerti juga. Ini apa? Aduh, cewek-cewek lagi. Masa lu kata kagak dikatain hitam? Hah? Dikata hitam. Gua bukan hitam. Kamu kan black. Kan Gigi jujur, Kak. Jujur. Yang mana sih? Gigi. Diam. Gue juga nggak tahu, gue pusing, men. Gue jadi kayak terikaan bolak-balik. Ntar dulu deh, kita marah-marah dulu nih. Ini fashion Gimana, show Den? nih jadinya. Jadi gimana, Den? Lu sini, lu sini. Sini, deh, sini. Sini, Ji. Ini anak baru nih, bener-bener Ini perlu kayak dikerjain gini, ya. Harus dimarahin. Harus dimarahin. Coba lu marahin, lu marahin. Coba lu marahin, Di. Lu marahin. Ayo cepetan. Salah kita tuh apa, Ji? Ayo cepetan. Marahin lu. 我不进头了，你想扫我，你想这，只想我扑通的头了，没有，don't mess with us aja pertanyaan kerenyong ya. Ujungnya artinya apa? Innalillahi wa inna raji'un. Ya elah, tingkat banget. Aduh. Mantap nggak? Lu marahin sekarang. Pakai bahasa apa marahnya ini? Bahasa Melayu. Aja. Aja. Tingkah awak sangat seronok, saya tak suka tu. Rambut awak tu seperti macam keledai, tahu tak? Gak ngerti bahasa Malaysia. Apa nak berlaku kau mulut secara bercakap tu? Ganti bahasa Perancis. So, lah, frek, eh, aku jadi Cina gue. Perlu kau ambil tohat, melihat tohat, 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 Bahasa tubuh. Kau nyai kau, hancur. Ya. Ya, 1, 2, 3, rewind. Gue jeblak deh. Ah, dubrak gue. Udah, pakai bahasa orang lain dong bahasanya. Gimana dong, Den? Wah, lu Gimana dong, Den? lu tuh sebagai junior tuh harus nurut sama yang senior dong. Nurut dong. Gimana Gimana harus nurutnya? Nggak boleh melawan. Gak boleh ngelawan dong. Harus melawak. Jangan melawan ya, Bos. Iya. What's up? You kill my brother. Artinya apa? Wow. Aden. Mbak, Mbak. Andi. Mbak, dulu. Mbak, aku gak mau pulang. Gigi, mainnya udahan dulu. Aku selalu diganggu. Aku makan ini. Aku tuh gak mau Kita pulang. makan ini. Kita pulang yuk. Mbak, Aduh. aku tuh gak mau pulang. Buka, bajunya dibuka. Aku kan main-mainan dulu. Aku gak mau.